Caritas Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. February thla ni sarih, thonghnih kum 20 kum nga, cacawn ning a ni ca i kan rel hngami Baibal, Hebru a ngan 13 a hme pakhat in pariat. A biatlangpi, Pathian lungtonnak. Khrih chungah unau nan si bantukin pakhat le pakhat i daw zungzal u. Khualtlung kha daw hna u. Khualtlung a dawmi cu an hngalh loin vancungmi nih khan an tlun tawn hna. Thong a tlami kha an sin i thong a tla vemi bantukin philh hna hlah u. Hremnak a ingmi kha an sin i hremnak a ing vemi bantukin philh hna hlah u. Ṭhitumnak hi mi vialte nih kan hmaizah awk a si i nu le va hi zumh awk tlak an si veve awk a si. Nu le pa sualnak a tuahmi hna le va cungin pa aa duhmi hna cu Pathian nih an bia a ceih hna lai. Tangka hi duh tuk hlah u, nan ngeihmi ah khan nan lungawi ko u. Zeicahtiah Pathian nih, "Kan kaltak bal hna lai lo i kan hlaw bal fawn hna lai lo," a ti. Cucaah kannih cu kan ralṭha u si law, Bawipa cu a ka bawmtu a si. Zeihmanh ka ṭih lai lo. Minung nih ka cungah zeidah an tuah khawh lai tiah ti u sih. Pathian bia a rak in chimtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. Zeitindah an nuncan kha a si i zeitindah an thih ning a si kha ruat ṭhan u law an zumhnak kha cawng hna u. Jesuh Khrih cu nizan le nihin le zungzal in amah ning a si ko. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan paruk a hme 14 in 29 tiang. A biatlangpi Tipil petu Johan thihnak. Jesuh thawngpang cu khuazakip ah a than caah Siangpahrang Herod zong nih cu kong cu a rak theih ve. Mi a cheu nih an i thawh i, Tipil petu Johan kha a nung ṭhan. Cucaah cun pei hi ṭhawnnak a ngeih hi a si cu, an ti. Sihmanhsehlaw a cheu nih cun, Elijah a si, an ti. Cun a cheu nih cun, hlanlio profet ngan pakhatkhat hna bantuk khan profet a si ve ko, an ti. Cucu Herod nih a theih tikah, hi pa hi tipil petu Johan kha a si ko. A lu kha ka rak tanter hna. Sihmanhsehlaw a nung ṭhan ko hi ta, tiah a ti. Herod hrimhrim nih khan Johan cu nan tlaih lai i nan khih lai i thong ah nan thlak lai, tiah a rak ti hna. Herod nih hi thil a tuahnak cu Herodias kha a nau Philip nupi a si nain nupi ah aa ṭhit caah a si. Tipil petu Johan nih khan na nau nupi nangmah ca i ṭhit cu a ṭhalo tiah a rak chimh lengmang i cucaah cun Herodias nih khan Johan cu a lungchung tein a uam ziar i thah a duh. Sihmanhsehlaw Herod nih a donh caah a that kho lo. Herod nih cun Johan kha a ṭih ngaingai, zeicahtiah miṭha le mithiang a si kha a hngalh i him tein a umter ko. A bia a theih fate lungsivang in a um tawn ko nain a chimmi ngaih kha cu a duh ko. A hmanung bik ah Herodias nih caan rem kha a hmuh. Cu caan cu Herod chuah ni ah khan a si i Herod nih cun ralkap leibawi hna le Galilee ram upa hna caah khan puai a tuah. Herodias fanute kha a rung lut i a laam i Herod le a sawmmi bawi hna cu an lung a ton ngaingai hna. Cucaah siangpahrang nih cun ngakchianute cu a thawh i, "Zeidah na duh hnga? Na duhmi paoh kan pek lai," tiah a ti. Cun bia tiangin aa kam i, "Na ka halmi paoh cu kan pek hrimhrim lai. Ka ram hnarcheu tiang hmanh in kan pek lai," tiah chiatserh tein a chim. Cucaah ngakchianu cu a chuak i a nu kha, "Zeidah ka hal lai?" tiah a va hal. A nu nih cun, "Tipil petu Johan lu," tiah a leh. Ngakchianu cu siangpahrang sinah khan khulrang in a va kir ṭhan i, "Tipil petu Johan lu kha atu hrimhrim ah darkheng in ka pe law ka duh," tiah a va ti. Siangpahrang cu a awlok a chong ko. Sihmanhsehlaw a sawmmi upa hna hmaiah khan khati khan bia aa kam laklawh cang ṭung caah a al kho lo. Cucaah ralvengtu ralkap pakhat kha a hei thlah i Johan lu cu na rak put lai tiah nawl a pek. Ralkap pa cu a chuak i thonginn ah khan a va kal i Johan lu cu a va tan. Darkheng cun a rak put i ngakchianu kha a pek i ngakchianu nih a nu kha a pek chin. Johan thihnak kong cu a zultu hna nih khan an theih tikah an ra i a ruak kha an lak i thlan ah an vui. Bawipa thawngṭha bia a si. Nifatin nunnak ah hin sualnak in a khatmi kan si. Kan sual ruangah van bawi dantatnak kha ka hmuhter hlah ruahchan awk zeihmanh ka ngei ti lo. Na zaangfahnak ka hmuhter ko ka Bawipa. Ka kirpi ṭhan ko maw Bawipa lianngan bikmi Pathian. Vawlei hi dawtnak le na zaangfahnak ka chungah langhter in guang ṭhan law kei na fa hi khamhnak kha ka hmuhter. Vancung khin rung ka zoh law vawlei kan nunnak hi tukforh nak lawngte an si nangmah kha kaltak dingin Satan nih nifa a ka hruai na dawtnak kha hngal loin nitin in ka rak fai i Kirpi ṭhan ko maw Bawipa lianngan bikmi Pathian. Vawlei hi dawtnak le na zaangfahnak ka cungah langhter in guang ṭhan law kei na fa hi khamhnak kha ka hmuhter. Muihnak in ka chuah law ka sualnak cu ka ngaithiam ko Bawipa. Vancung khin ka zoh law vawlei kan nunnak hi tukforh nak lawngte an si nangmah kha kaltak dingin Satan nih nifa a ka hruai na dawtnak kha hngal loin nitin in ka rak vai i ka kirpi ṭhan ko maw Bawipa lianngan bikmi Pathian. Vawlei hi dawtnak le na zaangfahnak ka cungah langhter in guang ṭhan law kei na fa hi khamhnak kha ka hmuhter. Atu caan ahcun nihin kan relmi Baibal hna chungin thlarau ti rawl kan i hrawmṭinak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan relmi Hebru a ngan 13 a hme pakhat in pariat chungah Khrihfa kan nunnak ah dawtnak, zaangfah zawnruahnak, lungnem toidornak he pakhat le pakhat rualrem tein nun awkah a kan cawnpiak. Minung pahnih in a cunglei umnak paoh ah buaibainak, huatnak, i sikcak le i remlonak, nahchuah ziarngeihnak le harnak phunkip le a donghnak ah mithah lainawnnak tiang a chuak tawn. Dawtnak le ngaihthiamnak hna hi a chim a fawi bantukin a tuah a har ngaingaimi a si. Kan caah ṭhatnak a tuahmi le a kan dawtu kan nu le kan pa, kan unau hna hmanh dawt zungzal khawh an si lo. Cu chinchap ah konglam ngei loin a kan huatu, a kan namneh a kan zawmtaitu hna, ninghngal ngai in a kan chawnbiatu le kan tlukrilhnak ding lam lawng a bawhtu hna va ngaihthiam ding cu thil fawi a si lo. Cu nakin a har deuhmi cu kan limhang zorter awk le kan thangchiatnak lawng a chimtu, kan nunnak le kan luhlo awk tiang a tum i huatnak lungthin he a kan bawh zungzaltu kan ral va dawt ding cu minung thisa nih a celh hrimhrim tawn lo. A har ko. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih kan caah luhloh tiangin a kan dawtnak le a kan khamhnak cu a zultu a simi zumtu Khrihfa vialte hna nih tuah ve awk le in ve awkah Bawipa nih a kan fial ve. Pathian nih a kan fialmi vialte hi a fawi lo ti cu amah Bawipa nih a theih dih ko. Amah hrimhrim nih a tuar dih ciami a si i a nuamh caah le a fawi caah a kan fialmi si loin tuah awk a herh caah a kan fialmi a si. Cathiang nih nuva ṭhitumnak zong ningcang tein tuah hna seh ti a kan duh. Tuchan ah a lar ngaimi cu phung ningin ṭhitumnak tuah hlan ah hmunkhat in umṭinak, living together te hna, nuva sinak bia i kam hnu ah nuva sinak in i ṭhencheunak, divorce te hna, fanu fapa ngei duh loin nau thahnak te hna, mah fale ciacia kha cawm duh loin ngakṭah cawmnak inn ah hramhram in fale va chiah hna. Fale an cutzat hlan ah fimnak cawnpiak loin rian hrang ṭuanternak te hna, fanu fapa hna kha phung ding le a hmaanmi biaknak ah hruai loin lampial zulhternak ti bantuk in Khrihfa innchungkhar ṭuanvo lak duh lo ruangah a cangmi thil tampi kan ton hna. Bawipa nih a kan duhpiakmi le zulh ding in lam a kan hmuhsak, a kan cawnpiakmi lam kan zulh lo ruangah vawlei ah harnak tampi kan tong. Cun Cathiang nih ralrinnak, warning a kan pekmi cu tangka duh tuknak a si. Tangka cu kan herh cio ko. Tangka loin nun a har ngai ko. Sihmanhsehlaw kan covo a si lomi tangka le chawva cungah duhfah mitthi in kan umnak nih kanmah pumpak nun a kan hrawh lengah kan pawngkam le kan khua le kan ram, kan Khrihfabu ah rawhnak a chuahpi ve. Tangka le chawva cu kawl ko. Kawlnak nawl zong na ngei ve ko, sihmanhsehlaw aa tlak loin a dik a hmaan lomi le phungning a si lomi lam in chawva na kawl ahcun harnak na tong lai, na rawk lai i cu pinah Bawipa zong na cungah aa lawm fawn lai lo. Thathu lo tein thazaang chuah he zuamnak in rian ṭuan ko. Na hmuhmi tangka le chawva cungah Bawipa kha lawm ko. Cucu Khrihfa nuncan ziaza a si i Khrih nih a duhmi nunnak a si. Nihin thawngṭha bia kan theihmi cu Herod nih a herh lo tukmi biakamnak kha zapi hmaiah aa kam caah tipil petu Johan lutan aa huah. Phungthluk bia ah pasal ka biakam le ka tlah ṭem ti a si. Upa nutling patling a si cangmi nih zapi hmaiah bia kan i kammi kan zulh lo ahcun kan pumpak nun ah siseh, innchungkhar nun ah siseh, khua le ram caah rianṭuannak ah siseh, rawhnak, chiatserhnak le lulonak tiang a chuahpi. Tipil kan innak thawngin Pathian hmaiah bia kan i kam cio. Satan khuachia rianṭuannak vialte ka hlawt lai kan ti. Pathian duhnak ningin ka nung lai kan ti. Kan biakam zeitluk tiang in kan zulh, kan biakam zeitluk in kan i let tawn timi i ruat usilaw Pathian sinah ngaihthiamnak hal usih. A ngaitu nan dihlak cungah Pathian nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh tiin RVA Hakha Service in thla kan in campiak hna. Atu caan ahcun innchungkhar kong he pehtlai in kan rak ngainak caan a si lai. Catholic innchungkhar dawtnak le ṭuanvo. Nu le va khat le khat cungah chiah dingmi ṭuanvo. Pakhat le pakhat dinfelnak. Catholic bupi ah aa ṭhi-ummi nu le va hna cu thisa khat pum khat an si. Genesis a ngan pahnih a hme 24. Nu le va hna cu chungkhar kongah keimah pumpak ti duhnak, ruahnak a bimi, keimah timi biafang hi hman awk a si ti lo. Va a si ah nupi a si ah kannih chungkhar tiin hman deuh ding a si. Nupi le va hna cu chungkhar ah nangmah ṭuanvo keimah ṭuanvo, nangmah rian keimah rian, nangmah kongkau keimah kongkau, nangmah thil keimah thil tiah thleidan khawh an si ti lo. Kannih rian, kannih ṭuanvo, kannih kongkau, kannih thilri, kan chungkhar timi hngalhnak le cohlannak, theihthiamnak chiah ding a si. Keimah timi a bimi ruahnak in a bimi chungkhar in a kau chinchinmi ruahnak ah chuah a herh. Kannih innchungkhar timi biafang hmannak cu a zapi he aa pehtlaimi sinak kha a langhter. Nu le va pahnih tein a nganmi chungkhar ṭuanvo, chungkhar caah ṭuanvo rian ngan kha i cheuh in ṭuanvo lak ding a si. Innchungkhar rian kha kanmah rian a si tiin duhnak lungthin ngeih a hau. Ṭuanvo tlolhnak, lungduh lonak cu chungkhar hrawk bantuk a si. Keimah timi lawng a duhtu cu amah saduhthah, amah duhherhmi, amah lungdiriamnak, amah duhherhmi, midang ruahnak, midang hna lungtlinnak kha zei an rel tawn lo. I pekchanhmi nakin hmuh lei lawngah ṭuanpiakmi nakin fial dingtu kha an duh deuh. Nu le va an pahnih tein keimah tiah an ti chung paoh cu pakhat le pakhat an i daw kho taktak lai lo. Pakhat kha rianṭuanpiaktu minung lawnglawng ah an chiah tawn hna. Aa tluk tein an i kom kho lo. Nu le va pahnih hna cu rianṭuanpiaktu minung an si lo. A dot, aa khatmi minung an si ko. Rianṭuanpiaktu a si lomi, upat awk tlak a simi minung kha rianṭuanpiaktu menmen ah an komh tawnmi hna cu ngaihchiat awk ngaingai a si. Keimah timi lungthin a ngeimi hna cu chungkhar rian nakin amah rian kha papeknak a tuah. Chungkhar ṭuanvo nakin amah nuamhnak le lungtlinnak lawng kha papek in a tuah tawn. Keimah timi thinlung a san chinchin ahcun chungkhar ah ṭuanvo tlolh, nupi le va keimah timi hrihnuknak ruangah i sikvelhnak, ṭuanvo tlolhnak le harnak tonnak ṭhathnem lonak hna a chuahter i a donghnak ahcun chungkhar nu le va ṭhenhram aa thawk tawn. Nangmah cu keimah timi lungthin na ngeih chung paoh chungkhar ṭha pakhat na si kho bal lai lo. Keimah i ti duhnak thinlung cu duhdawtnak a zortertu hmelchunhnak pakhat a si. Nu le va hna cu pumpak thinlung ruahnak lawng kha papek in an tuah tikah cun dawtnak ralchanh in asiloah dawtnak in an pial i rian an ṭuan tawn. Mithiang Paul nih pumpak lungthin ruangah a chuak khomi sualnak kong a langhtermi cu minung sining nih a tuah tawnmi cu a fiang ko. Nulepa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, aa dawhcah lomi thil te hna, siasal biaknak te hna le doih le aih te hna hi an si. Pakhat le pakhat an i ral an i do, an i nahchuah, an thin a hung, anmah zawn cio lawng an ruat, an i ṭhen, ziar an i ngaih, zu an ri, an au an khuang i cu bantuk thil tampi kha an tuah lengmang hna, tiah a ti. Galati a ngan panga a hme 19 in 21. A dikmi duhdawtnak cu pumpak thinlung kha a hlonhpiak. A dikmi dawtnak cu pumpak thinlung a ngei lo. Chungkhar leikulh chung na luh le cangka nang cu na pumpak thinlung kha na thihter hrimhrim lai. Na pumpak thinlung thihter na ngamh maw? Ruat ṭhan tuah u. Pumpak ti duhnak nih aan halnak te hna, pumpak i duhherhnak te hna, pumpak a nuamhnak te hna, mah ca lawngah a lomi pumpak thinlung hna kha na duhdawtmi caah na hlaw ngam cang maw? Na innchungkhar caah hlawt dingin timhcia na si cang maw? Cucaah mithiam sang pakhat nih hitihin ralrin a kan pek. Nang cu sullam ngei te le nuam tein ṭhitumh le thahnak ngeih na duh ahcun Pumpak thinlung he i ṭhen hmasat tiah a ti. Dawtnak timi cu mah duhmi ngolnak, pumpak duhnak na tlaihchanh chung paoh na ngol kho lai lo. Dawtnak timi cu ngaihthiamnak a si a ti. Keimah tiin pumpak duhnak hri naa ngerh chung paoh na ngaihthiam kho hna lai lo. Dawtnak timi cu zawnruahnak a si a ti. Keimah pumpak kha na pom chung paoh zawnruahnak na ngei kho bal lai lo. Dawtnak timi cu theihthiam piaknak a si a ti. Keimah pumpak khuhchilhnak tangah na theihthiam piak kho bal hna lai lo. Keimah ca lawng timi pumpak thinlung hlaw kho loin nang cu dawtnak rili a simi chungkhar nunnak chungah ka lut cang lai na ti ahcun ti chung i zuksuai bantukin saduhthah dawtnak hna cu pakpalawng a si lai. A nuammi, lung hnangammi, a daimi chungkhar vanram, vancung inn pakhat na ser kho lai lo ti cu a fiang tukmi a si. Tucaan cu halmi tete zai hla sung dawh kan ngeihnak caan a si rih lai. Zumtu Khrihfa hawi-dawt nannih cu Khrih chungah pumkhat kan si caah pakhat le khat daw u sih. Cu dawtnak hna cu Pathian kan rak dawt a si lo. Amah nih a kan dawt i kan sual ngaihthiamnak caah Fapa ngeihchun kan sinah a run thlah. Ka fale hna dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le khat daw u sih. Pakhat le khat aa dawmi cu Pathian fa an si i amah kha an hngalh. Kannih zong pakhat le khat kan i dawt ve awk a si. Mi zeimaw nih Pathian ka dawt a ti nain a unau a huat ṭung ahcun milihchim a si. Zeicahtiah hmuhmi unau hmanh dawt khawh lo ahcun nitin kan hmuh khawh lomi Pathian cu daw kho lai lo. Baibal Thiang nih fiang tein a kan cawnpiak. Ka fale hna dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le khat daw u sih. Pakhat le khat aa dawmi cu Pathian fa an si i amah kha an hngalh. Kannih zong pakhat le khat kan i dawt ve awk a si. Kan Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu nangmah na dawt bangin na innpa kha va daw ve. Nan hawi kha daw hna, nan ral kha va hua hna hlah u. Pakhat le pakhat karah entainak um lo tein lungthin khat in hmai ah fong chin u sih. Ka fale hna dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le khat daw u sih. Cuticun aa dawmi cu. si Amah kha an hngalh kannih zong pakhat le khat kan i dawt ve awk a si. Pakhat le pakhat kan i dawt ve awk a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.